Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин тур када күүседип турар Шолбан Кара-оол амы-хууда хүлээп алыышкынны чоруткан. Тываның Баштыңы Чазак Даргазының албан-хүлээлгезин тур када күүседип турар Шолбан Кара-оол баштай Роза Доңгакты 11 харлыг оглу-биле хүлээп алган. Өске инвалид уругларлыг ада-иелер-биле кады Роза Доңгак Каа-Хемде «Хараачыгай» деп садчылар ниитилелин ажыдып алганнар. Иешкилер ында уругларның дыштаныр шөлүнге спортчу дериг-херекселдер-биле деткимчени көргүзерин дилээн. Шолбан Кара-оол электризиг чок, коруу чок черге бүгү талазындан бодамчалыг шиитпир негеттинип турарын демдеглээн. Каа-Хем кожууннуң чагырга даргазы Алексей Чалан-оолга шыңгыы сагындырыгны кылган. Силер ону кылыр дээр болзуңарза, баштай улустарга орукту ол планировка чүвезин кылып берип, акшадан кииргештиң болза, проекти аайы болза, оода-ла демги ол эскизный проектизин, ол территориязын кылып берген болзуңарза, каяа кандыг строение турар чүвел, кандыг өңнүг, кандыг овур-хевирлиг боор чүвел дээн ышкаш ындыг шимчээшкин кылган турган болзуңарза, бо документилерни кижи хүлээп ап болур. Спортчу төлевилелди чедир ажылдап кылырын сүмелээн, инвалид уругларны Чедерге, Тус-Хөлге дыштандырар даалганы берген. Елена Шыыраптың оглу Сылдыстың чугаазы арай орайтай берген, эмнээшкин эртип турар. Угаан-медерелиниң сайзыралы эки. Кандыг школага өөредириниң дугайында айтырыгны сүмележип кирген. Өөредилге болгаш кадык-камгалал сайыттары Татьяна Санчаа, Орлан Доңгак хыналдага ук айтырыгны ап алганнар. Улаштыр Елена Андроненко үшкү бөлүктүң инвалид оглун эмнеп турган специалистерниң частырыг кылган-кылбаанын билип алыксап кирген. Бо айтырыгны шиитпирлээринге тускай комиссияны тургузар болган. Кырган-авазы Татьяна Пономарева-биле келген Максим эмнээшкин талазы-биле дузаны алыр болган. Хүлээп алыышкынга келген бичии аалчыларынга Шолбан Кара-оол кел чыдар бүгү делегейниң уруглар хүнү-биле белектерни берген. Назым Доржу, «Медээлер», Тыва черлери.